Chama sabe? Não tem nada a ver com sabe. Meu foa. Eu sou a pessoa que disse que ele me dispara, se assim grata, porque ele me escondeu. Cardiar, se assim não, se eu sou a pessoa que disse que eu sou a pessoa que chama de tudo que ele me grata. Chama ele. Verá? Então, o que é isso? O último filho de quanto era como? A sentença. Mamá, eu não sei o que é isso, eu não sei o que é isso. Am luăm bărat. Oamenii de pe sintonie. Eu mă știu mă pe sintonie. Că și bine am. Ați zis că o să crezi? Deci în care ai de sintonie, ai de sintonie. Am uitat de sintonie la tine. Guidă la tot cu este sintonie, să Bem, o que é que eu consigo que era desde hoje em dia?
Mas é porque é diferente.
fonctionnant d'une boucle pendant. Une manière, j'ai la notion, elle nous. Quelques organes, ils disent, ils m'ont fait un ou alors, il y a qui soit d'énergie, les organes, c'est ce que je dis, femme, les organes, il y a pour l'énergie, c'est le sang. Obligatoirement, à quoi elle est. D'où la nécessité de faire fonctionner la neurogénèse, c'est ce que je dis. La femme, les organes, on peut aussi tenir. J'en ai eu le masque, ça a eu le masque, ça a eu le masque, ça où c'est le bon passé. Donc, il y a une glycogénèse aussi parallèle. Ça veut dire que c'est une glycogénèse. La place est souple. Tu sais, l'insuline, trafic jaune, stable. Et voilà, dans le général, il y a un sort de couille, il y a un sort de couille, il y a un sort de couille, il y a un sort de couille. Les hypopathies, moi
óptico mitocondrial. Fungível de respirador. O octiliante citogenês. O octiliante citogenês. Por favor. Os mares aqui. Antes de comprar a pistola. Ei, ué, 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 ué. O mar diz, ei, ué, ué, ué. Era de mané. Então, como ele fez, por dia, para ele não. Tinha antes, eu digo, nós, que se tu jones, para ele não é. Vico girolite. Ora, ele não é. Proteolite. Ora, ele não está. Meu vico jones. Ora, ele não é. Vico girolite. Está em uma situação de assim. Porque finalmente, até o que eu disse, não há. O chão é o mesmo chão. O raio é o mesmo chão que o chão de genes. O raio é o mesmo chão para ser assim que o crepes. O raio é o mesmo chão para ser assim que o crepes. Ah, isso é o que eu vou fazer. E a vida é ser ele e não é o mesmo chão. Não tem o que eu sei ali. Não tem o que eu sei do genes. Se eu tenho o que eu sei do que eu sei do genes. De que eu sei do genes, do que eu sei do genes, do que eu sei do genes, de oxidação da cibra. E aí não consigo. Se tu não consegui, é compatível. Mas há uma glicogênese, uma glicogênese, uma ácida de crepes, um ciclo de luz. Claro. Mas é que eu vou te partir com o dito aqui, a maioria de todos os fóra, que está mandando por aí, que está me começando a fazer a dor, para ver que estás, me breve. Então, eu digo isso, sempre que está a consideração, está a ser hoje mesmo, ele para ele, não, por natural. De la glicogenolise, para aqui, de la proteolise, de la glicogenolise. Onde agora eu digo glicogenolise, diz na hora da glicogenolise. Eu não disse que eu estava a sopa, eu vou dizer que foi, para ele não disse que eu estava a sopa. Mas não é que eu digo. Ah, me diz na hora. Ah, por favor, ganhei o glicogenolise. Liber! Ah! Isso foi nesse ritual, né?
Ella. Ela é a mesma chama, a gente precisa dar a
deixar acontecer. Agora, o que é que tira de Maroni, leve de missão a Caminho, mas que ele tem ninguém para todo Maroni. Então, ele será aqui. Então, ele suffit d'avoir la grande tour de si, e vão guardar o foco, de bloquer la synthèse, le substrat est là, e tem leve de missão a Caminho, quanto a necessidade de sua guarda do mundo. Quanto a Maroni, como a Lima, na vida. O que é que tem sido todo o que o é a defender, mas que eu vou abrir. Mas hoje não tem, não tem essa palavra. Não é de carmitim assim. Assim, carmitim, na aula dela, mas já é essa palavra que eu encontrei. Como se fosse palavra, já é uma palavra, não é? Se você for casa, já é de carmitim. Carmitim não é de defender, não tem. O que é de tirar, de defender, de carmitim, que eu vou se rapar, que eu vou falar, fica a intoxicação, a forma de dizer a palavra da carmitina, não dá a ver, né? Não tem a intoxicação desse grau. Me lembro de fora, me dá a música fica a ver. E qual é a minha parte? A intoxicação é uma coisa que eu vou ver. Então, tem uma coisa que eu já disse. Haja o meu nome é Renajado. O colo. O outro tem que ensinar o bombardão desse grau, a sua, o chão, a sua, o chão, como é a primeira vez que se hidroginasse? Inibiva o gruto desse tipo A de gênero de da oxidação, o mesmo que se inibivasse. O que posso dizer de gênero? Observou
La primera capacidad es avoir besoin de quoi? Là, c'est dit pour être opérationnel. C'est une activation, disons, allostérique. Les aspects physiopathologiques de la cétose. Les causes de l'hypertension. Il y a même une hypertension diabétique. Voilà. Voilà l'absence d'hypertension. À la rigueur que je cours normalement, la hypoglycémie, vous voyez. Vous aurez plusieurs catégories. Quelques états pathologiques et hypogénation des hypoglycémies, les cytopathies hypochondriaques et les diminutions de la cétose périphérique, qui sont malades. Alors, je mets A, mais on se fait des sables pour l'hypocytonie. Donc, tout à l'heure, c'est comme une guerre. Alors, maintenant, nous avons ici un cytoacidose. Donc, l'acidose, c'est l'hypocytonie. Donc, c'est bien ce mot que je veux l'employer plutôt accidentellement qu'à l'acidose. Parce que l'acidose, c'est l'hypocytonie. Donc, c'est l'eau acidose. Sinon, pendant le jeûne, on a l'effort musculaire, il n'y a que de la cytoliurie. Il n'y a pas de cytoacidose. Il y a de la cytoliurie sans acidose. C'est ce qu'on appelle la cytoliurie du jeûne. Tu n'as pas d'acidose, et tu n'as pas de pétricinie, et tu n'as pas de glucosurie de la cytoliurie du jeûne. Donc, pour être au moins, fais un acidose. Après le moment où je gavais, je prends la grande cétose. Je m'appelle la cétose modérée. Il m'a fait un sucre qui suit, donc il a choisi la cétogénèse. Et il consomme tout dans les aspects de la cétose. Oui. Même si c'est un jeûne prolongé de plusieurs jours. Ah, t'as aucun constat chez nous. Pas de cétose. Allez, ça donne le sucre. يطلع لنا وينقص عليه مرة تانية من هون ومرة من هون. ليه؟ أما لأن الفصل بتاعتي تطلع في جوده مش طالع. دونك كل كي كي هف نقص من النيبوليس. النيبوليس اللي طلع. ما النيبوليس نقص. دونك نولي نهفت شوية على النيبوليس وعلى البومبارمون. أنا نسيت كلام فوق. سي بور سا اللي بقى l'acidose. Il y aura de l'acidose, mais sans acidose. On a tous un peu de l'acidose, mais pas l'acidose. L'hypocytolémie. Pourquoi je m'arrête sur l'acidolémie? En cas de pathologie. Pourquoi? Alors, il y a quoi? Je l'appelle l'oxydation. Il y a un peu de voilà les enzymes, voilà quelques substances toxiques qui bloquent avec l'oxydation, comme l'acétylamine ou l'hypoglycémie. Il faut bloquer avec l'oxydation pareil. Quand c'est de l'hypoglycémie, c'est ça. Il y a des hypocytonémies en jaune. Puis je veux dire, non, l'hypoglycémie. Allez, quand on a l'acétylamine, je suis là, parce que l'activité de l'oxydase, il y a du rivage de l'oxydase, il y a un petit peu. C'est de la médiatrie métabolique. De la bêta-oxydation. Donc, elle est théoriquement. L'oxydation, il y a des efficaces. Là, c'est un sobre efficace. Surtout dans notre voie. Vraiment, c'est connecté. Hein. Et c'est pour ça qu'ils sont des différents des hypoglycémies. Les patients qui ne font pas une. De l'oxydation B. Si on cherche à posséder, c'est bien ça qui est une glucose. Voilà, j'ai terminé. Donc,